Bismillahir Rahmanir Rahim. Historyr hotá fúnoiya bái bondú ól, maa boinain ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja historyr part nombor 16 loiyóre onorár hédmotor mazé házir óiyi Rashid Ahmadi. Historyr kitabor nam hoó gilge Arkan o Borma o Rohingya Musolmano ki Sorgozesht. Aijja Irakottú hotá soille de 1947or mazé Bormar azadi loibar kessú hotá tará soli aiyér. Aijja yó hé mutallek kessú kanuni hotá hoó zaibo. 1947 Oktoboror 12 tarikor mazé Bormar ain saz esembli, kanun banade esemblir dase chairman accíl de U Santu. U Santur namor mazé ekkán musolman ólor hókkor mutallek, hukukor mutallek siñçí lekí diya gil. Siñçí lekíyore fusár gorá gil. Ziínor juabor mazé U Santuye lekíyore juab dil de ki buli hoiyé, ki hoiyé buli hoilé, nisottún lekíyore diya zadde, cúrut ókkol diya zadde, e corot mozin corotor bútore ze musolmannún ó, ín bekkún Bormar bacinda, Bormar tákoiya, héen hoiyóre juab dil. Ede ek lomboror mazé hoil de, Union of Bormar dostur mozin, ze musolmannún Bormar mazé foida ó, íno Bormar bacinda, Bormar hókdar. Dui lomboror mazé hoil de, ze musolmanor alona porworic Bormar mazé óiye, íba yó Bormar bacinda. Tin lomboror mazé, ze musolmanúnye Bormar mazé fonná foijjé, fonná hásil goijjé, manúic íba yó Bormar bacindar bútore. Sair lomboror mazé hoil de, ze musolmanor maa baf, yá maa bafor bútottún honó uggúa Bormar bacinda ó, fua híba yó Bormar bacinda óibo. Fañs lomboror mazé hoil de, kanun lombor alif, dofa nombor 11 mozin, zar maa baf Bormi ó, Bormar hókdar, Bormar bacinda ó, ar Bormar honó elakar mazé foida óiye de ó, yá zar dada dadi, nana nani, yá héçe bútottún honó ezzon Bormar bacinda musolmanor bútottu ó, óde híba yó Bormar bacinda thoribó, Bormar hókdar thoribó. Fañs lomboror mazé aró lekédde, ze manúiccúa decór bútore honó elakat Union of Bormar ze dostur kanun lekér, kanun lekíbar thaimor mazé Bormar ze honó zagar mazé, Bormar bútore ze honó zagar mazé accíl de óile manúic íba yó Bormar bacinda thoribó. Só lomboror mazé leikké de, dofa nombor 13r mazé hóde lehá asé de, hár koumor, Bormar bútore zeto zat koum asé, hár koumor din, dormo, mozahab, kanunor mazé bekkún borabor óibo. Sát lomboror mazé leikké de, dofa nombor 18 mozin, honó uggúa manúic Bormar bacindar bútore honó uggúa Bormar bacinda ze koum óuk goi, Bormar ze honó uda, ze honó hamor mazé borabor óibo. Yahá tok ke kanun banade esemblir, kanun saz esemblir chairman óuk, yá fura decór sodor óuk, ukóta óuk, ham híyan óile dua bekkún borabor. Eén hoiyóre e háttán corot loiyóre lekí U Santuye juab dil. Tóile e kanun mozin bekkún Rohingya musolman ó Bormar asóli hókdar bone. Hotá yían leikké de hoçé, Sorzomine Arkan ki Tehrike Azadir 132 sófa, 133 sófa. Yegar Mosh, The Muslim of Burma kitab hímor mazé yó hotá hín tofsil ór asé. Aró lekédde 1948 Ingrazir Januarir 4 tarikor mazé British hókumote 5 bosór guzori zonor baade Bormare mukammal bafe azadi dibálla faisala gorí felail. Hé tarikor beinna 4 baze 20 minitor mazé Bortanobi gobornor zibá Bormat accíl íte mukammal bafe Bormare azadi diyé hoi elan goríyore Bormattú gilgói. Tóile ehón Borma azad óiye, Unu uzir azom bonnil thaim íbat. U Shwe Sai zibá asé íba Bormar sodor bonnil. Kintu tarík íbar mazé Bormar ze gonoikká ókkol accíl, gonoikká ókkole tarík íbare Borma koumolla buliyore, Bormar decólla beci onasi din, en hoil gonoikká ókkole. Hotá yían leikké de hoçé, Sorzomine Arkan ki Tehrike Azadir 158 sófar mazé. Yíantu Arkanor mazé hon koume hotodin hókumot goijjé, kessú ejmali bafe lekí diya giyé, iínoré onorár samne pec gorá zar. Arkanor mazé Cék Abdullah hoiyóre uggwá musolman raza 885 835 Ingrezi foijjonto 10 bosór hókumot goijjíl. Ín age tofsil uore hoó giyé, yiántu ekkán gorí ejmali báfe. Tóile ere mazé maijja Rohingya musolman ókkole 300, 400 bosór hókumot goijjé de asé, mazé maijja lagatar hókumot goijjé de 1428 Ingrezi óite 1553 Ingrezi foijjonto 125 bosór. Endilla 1564 Ingrezi óite 1645 Ingrezi foijjonto 81 bosór. Lastottu aiyóre janab Khattar saáb zibá musolmanor ahéri raza accíl, 1737 or mazé 1 bosór. Tóile lagatar mazé mazé lagatar hókumot goijjé de endilla 217 bosór asé Rohingya koum. Endilla Mog koumor ejmali hókumot duwaitai faa giyé de 1553 óite 1564 Ingrezi foijjonto mazé 11 bosór. 1645 Ingrezi óite 1737 Ingrezi foijjonto 92 bosór. 1738 Ingrezi óite 1782 Ingrezi foijjonto 44 bosór. Mazé mazé hóñsa hóñsa 147 bosór Mogé hókumot goijjé. Endilla Bormar raza hámla goríyore 1782 óite 1823 Ingrezi foijjonto 41 bosór hókumot goijjíl Bormaye. Yiántu Ingraze dohól gorí baade mazé 3 bosór fotorot hókumot sára sollíl, yar baade aiyóre 1826 Ingrezi óite 1948 Ingrezi foijjonto 122 bosór Ingraze hókumot goijjé. Yiántu ekkán siyon hotá lekédde, Arakan Rohingya National Organization, KSA, uggwá tonzim Rohingya koumor, ibáye macík kitab niyalaitó de héçe 2007 Ingrezir mazé macík kitab niyalaitó de íbar 30 safar mazé ekkán hotá leikké de, hotá mozin Mog koumor ziín ehón añí ejmali báfe 147 bosór hókumot goijjíl héen leikkíbo. Ere mazé yó hoóde musolmanor raza 26 foijjonto musolman raza guzoijjé de héndilla sobut faa za, ei tonzim híbar macík kitab mozin héen buzá za. Yar baade lekédde, son solor de íba 1948 son ibár mazé zettót British government-e Borma hókumot, Borma decóre zogora fosádottún thánda goijjé, gorí faijjé, toi Bormare, Indiyare azadi diba, di félar. Hé somot añára Rohingya koumor kismot hóraf. Hé thaimor mazé yó fottí koumoré fottí decór azadi dedde, hé thaimot añára Rohingya koum musolmanor hókkor dase, hukukor hotá yián dase bái no uçé. Bormar musolman, hás gorí Arkanor Rohingya musolman tamam hukukottún mahárum ói giyói. Yahá tok ke sirif hát kisimor koumoré nam dóri Borma dec yiánore azadi diyé. Tar baade lekédde, Mer 15 tarikor mazé Rohingya mujahidin, Rohingya musolman zettót hár sairó rahottún mayus ói giyói, mujahed fathi uththíl, tonzim uththíl. Mer 15 tarikor mazé ei Borma zalem hókumote tók de Rohingya musolmanoré hukuk dibo, aró ei mujahidin ókkolor uldha fous ókkol bair goijjíl. Hoótte 1948 Ingrazi Mer 15 tarikot bilahér Busidongor mazé aiyóre Rohingya mujahidin ókkol loiyóre gúmsan lorai óil, zalem Borma fous ókkol nakam ói gilgói. Yían mazé sóuwa foijjonto Bormar fous sózon foijjonto jahannamot foóñsi gilgói. Mujahidin ókkole 2000 foijjonto gula barud Bormar fousottún hásol gorí faijjíl. Óite óite Mujahede Azom Jafor Kawal sáfe hé thaimot Kaed Azom Muhammod Ali Jinnah, endilla Indiyar Pondit Joharlal Nehru, endilla Bortaniyar Uzir Azom Mistor Etili, itarar loiyóre taallukar rakkíl, ei jahaz cúru goijjé diya. Yar baade lekédde, Julai macor mazé mujahidin ókkol zettót beci mozbut óiye, hókumotor, kúla hala hókumotor mukálef elan gorí diyé mujahid ókkole, ei Borma hókumote hotá salaibolla taráre, tarár loi milibólla bóli uggúa wofód bañdí dil, Azzoinna musolmanor bútottu, Rohingya musolmanor bútottu. Azzoinna uggúa wofód banai, mujahidin ókkol loiyóre bútottu hotá hoibólla bóli uggúa wofód banai dil. Ei fañszoinna wofódor mazé honnúa honnúa accíl bóli hoilé, Busidongor MP Abul Bocor sáb, dui lombóror mazé Mongdur Baluhálir Sultan Ahmod MP, tin lombóror mazé Busidongor Rohingya Dongor Abdul Gaffar MP, sair lombóror mazé Mongdu Bolibazaror ukil Furuk Ahmod, fañs lombóror mazé Inspektor Moulana Hácim sáb Mongdur Koinsera bilor. E fañsó zonoré wofód banai mujahidin ókkol loi hotá hoibólla bóliyóre di feçáil. Tará zaiyóre mujahidin ókkol loi tuáñra ki sóddo hoi mutalaba fusár goijjé, tuáñra fura gorí di faribá né, héen hoiyé bar gor tará añáráre di feçáiye de hókumote héen hoibó. Tóile héen zettót hoiyé itará hoódde ekkán hagor loizó héen hoiyóre anctowá dofá, anctowán hotár uore ekkán memorandum lekíyore taráre pec goijjíl hókumotoré dibolla. Yar baade lekédde, 48 Ingirazir Setombor macót Mongdu ar Busidongor tor baade, Mongdu toón baade, goñ elaka, tamam elaka mujahidin ókkolor kobzar mazé aigil goi. E tarár morkos accíl de Fokira, yar baade zaiyóre Tumburuan aigil. Yar baade lekédde, Novemboror 23 tarikót mongolbare Busidongor elakat Commander in Chief janab Abdus Sukkur saab ar tañr sáñti ókkol loiyóre Bormar hókumot loi bicí sókto larái óil. Zeçé cóta cóti kafer ókkol jahannamot foñsíl goi, cóta cóti fóuj ól de asé zohóm faiyóre dagil goi. Kintu akérottún janab Abdus Sukkur saabottún sáñti ókkolottún guli fúrai gil goi. Guli fúrai baade yó janab Abdus Sukkur saab bicí bahádur accíl, larái zari rakkíl. Tokdir hóraf, acanok janab Abdus Sukkur saabor fisóttun, tarár mujahidin ókkolor fisóttun abbar hámla goijjíl hókumote. Zorforani guli maronor zoriya mujahidin ókkolor zomiyot tarár dhaái de asé siça mittá óigil goi. Janab Abdus Sukkur saabor den átor átor mazé guli laiggíl. Baáñ áte larái gorát accíl, fisóttu gordanor mazé guli laiggé. Yar baade bilahér aiyóre sinattún guli lagiyóre fisóttu neeli gil goi. Akér e zobinor uore kafer ókkolore zerzeçaite zerzeçaite, dorforaite dorforaite, kafer ókkolor hélaf bokite bokite taráre akér duniyattún hámuc ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Te yián lekíye de Sorzomin Arkan ki Tehrik Azadir 198, 201 sófa. Endilla Tarikhe Azadiye Arkan, ibár 85 sófar mazé. Aró The Union of Burma, ibár 42 sófat. The Muslim of North Arkan, ibár 67 sófar mazé. Hotá iín tofsil gora asé. Yar baade lekédde, e solodde mac ibát Mistor Tung Ung Piu hoiyóre uggwá Mog, Mogor lidaror bútottún. Tung Ung Piu íbaye Arkanor cóñço cóñço koum zeto kisimor asé bekkúnor fara fara cokkor lagaiyóre, akér aái Tong Bazar aái foóñiccíl, Busidong Tong Bazar. Eçé Jahadi Kaunsilor sekretari janab Wujihullah saab loi uggwá mujlis goijjíl, zeçé mujahidin ókkolor boro boro uggwá afsor accíl, dawot diya gil. Bórpur mujlisor mazé Mistor Tung Ung Piu, Mogor lidar, híte tokorir goijjíl, te hoódde, ó mujahid bái ókkol, e hotá ánor mazé hoódde honó cuba nái. Honnánot, Sorzomin Arkanor mazé uggwá cóñço cóñço koum asé, hín baade duwá dhoóñr dhoóñr koum asé, uggwá óilde Mog ar uggwá óilde Rohingya Musolman. Mog edde Rohingya Musolman duwá dhoóñr dhoóñr koum asé Arkanot. E dhoóñr dhoóñr dunú koum zetodin ettefakor mazé aái no fare, etodin cánti no faibó, ze ettefakkán ehón nái. Ettefak bicí zoruri, e dunú koum ettefak ói faille Arkanor mazé cánti aiyó de, noóile no aibó. En hoi hotá rakkíl, e Mistor Tung Ung Piu ibáre, ítar siyasot, ítar erada bála accíl, aré baáz bura Mogor bútottún baáz bura nozoriya Mog ókkole kúfiya bafe kotol gorí felail. Yar baade lekédde Disemboror 24 tarík cukkurbare Tong Bazaror mazé hámla goijjíl Bormar hókumote. Mujahidin ókkole bordac gorí no fari fissá fori gil goi, kintu Bormi buzdil zalem koum íne farar mazé góli pablikore bicí zulum goijjíl. Cóta cóti manúic mari felail, hazaró manúic begór gorí felail, fara zola di sái gorí felail, mosjid ókkolore cóhid gorí felaiyé, modorasa ókkolore woiran gorí felaiyé, maa boin ókkolor izzot loi kélaiyé. Musolman ókkolor jan, mal, izzot kessú baki no raké. Hatta ke Kuran Córif óite, dini kitab ókkol óite, bekkín zali furi céc gorí dil. Hotá yián leikké de hoçé Sorzomin Arkan ki Tehrike Azadir 202 sófa óite 205 sófa foijjonto. Tehrike Azadi Arkan ibár 216, 217 sófa. Zai histori hotá eddúror mazé, 16 lombor part ore durot bos goittám sair. Arkan ar Rohingyare no búillo, Arkan ar Rohingyar historire hefazot goijjó, zeddúr faro heddúr oinno bái foijjonto foóñsaibolla cesta goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.